Ila haluu isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqut 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqut 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinilu. Unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussagut aallakaatitsivitsinnut apuutereerput, neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma ilorrisimaarlusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartugut annerusumik sammisussaavagut. Ilissili inuttaannut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput pisarnertut tassa piareeqqavoq, aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqaqutsoorsinnaalereerpusi. Aallakaatitsinitsinni pisarnertut nipilersortoqarumaarpoq, aallakaatitsinerlu naammassileriarpat aqqusaartugut igeriuttakkanik pinnguartilaarumaarpagut, 1717-imullu SMS-ertuni makitaasoq attavigalugu eqqoriaasillugulu pinnanniartikkumaarparput. Aallarniutigalugu taakkua SMS-ernermi pinnassinnaasat suunersut takulaariartigit. Kiamitaava unnuk manna taakku pinnatassat ilaat pinnassavai, tassa 1717-imut aqqut 1 allallugu ammarluinnareerpoq, SMS-erluarniarisi. Mannalumi eqqugassat pilerinat. Unnuk manna Nukannguaq Geislerip appeqatissanalu appinnissaminnik piareeqqapput, siullermillu atussavaat erinaq atilik apeqqut. Tamassi unnuk manna isiginnaarluarisi, appittussallu takanna. Sinnattulerputit qimaqqusoq, asanninneq sanngillisoq. Timmiarannguatut, qupaloraarsunnguatut, mikitigisutut misigineq. Asanninnerpummi taamaaliornagu, ikkattuaqqatut paanagu. Naasunnguatut sanngitsigisutut nillertutut pinagu. Aasiuartuassavakkit. Asajuarsinnaallutik. Apeqqutillit akilaaruk. Qimannanga, nungunnanga. Piareersimaguit marluinnassavagut, oqarsinnaavugut tassaavugut. Timmiaravinnguit, sanngitsuarannguit, asanninnermik tunisaanikut. Maqaasiuartuassavakkit. Asajuarsinnaallutik. Apeqqutillit akilaaruk. Qimannanga, nungunnanga. Taali appisimaartugut Naja aamma Nukannguaq qutsavigorujussuarpagut unnummut aallakaatitsinitsinni appeqqikutsoorumaarput. Unnummullu aqqusaartutsinnut saaginnariarutta tamassi tikilluaqqusigit Albert Damgaard aamma Hans B. Noasen, Qarsoq. Thank you. Ingerlaartutit. Goddag. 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 Tamassa. God aften. God aften. Tamassa unnuk manna tassa ilissi, Albert Damgaard, Hans B. Noasen. Nipilersoqatigiit Qarsoq sammilaartussaavarput. Pinngorneraniit pisimasut taavalu ukiuni kingullerni siunissami immaqa takorluukkat aamma eqqartulaarumaarlutigit. Aallarniutigalugu unnuk manna kina ilissinnit qarsunganerunerpoq? Immaqa uanga. Ippassaq saanamiikkami immaqa qarsungalerpunga. Ajunngilluinnarpoq. Albertimut Hansimullu inuulluaqqusilaarusukkussi apeqqutissaqarussiluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, aallakaatitsinitsinni taakkua aamma sammikutsoorumaarpagut, peqataalluakutsoorisi. Siullermik assinik assigiinngitsunik tassa takutitassaqarpugut, eqqartugassarput siulleq tassa Qarsoq ukiut siulliit, ukiuni siullerni. Alberti, immaqa apeqqutigeqqaarsinnaavara Qarsoq qanga pinngorpa? Immiussigatta immaqa pinngorpoq, imaat, atia. Kisianni taalliortalerpugut 77, 79, 80 missaani ila Hansi. Taama. Nipilersoqatigiittalerpugut. Ja. Tassa 79-imi nipilersoqatigiittalerpugut. Taannartaa uanga eqqaamaqqissaarakku. Asseq una Alberti inuusuttunnguullutit imaat inuusunnerugallaravit 1972-imi aajuna assit nuannerluinnartoq. Taava Qarsoq sioqqullugu nipilersortaqarputit illit aamma Alberti. Tassa taamanikkut Damgaard Band oqarputit nipilersoqatigiit taaneqartarsimallusi. Immaqa siulliuvoq imaattoq, una oqaluttuassartaa imaappoq, Ikastimik guitarilaarniakkuuttalernikuugama. Taava Jonas Andreasen imaat guitarimik ilinniartinnikuugaminga imaattoq Gribikujuit imaat Status Quo-kujuit tamakkua. Taava imaat Nuummut tikikkatta imaattoq. Ataatama nipilersuutinik piseriarmat. Tassa taanna aatsaat assi siulleq. Ima Status Quo-rtuusaarlunga Kameelageri nipilersortut. Nuannerpallaaqaaq. Tassa nipilersortarnerit taama aallaartissimapput. Aamma kingusinnerulaakkut qaqilaarumaarpara nipilersuutit, tassa nipituuliut allallu pillugit aamma, tassa eqqartugassaqalaarput. Aamma una assilisaq aamma imaattoq immaqa 1975 missaaniittoq. Tassa taama utoqqaatigaagut. Hansi, illit aamma nalunngilara oqaluttuassarpassuaqarlutit unnuk manna tamakkernavianngikkuit. Kisianni una asseq 1978-imi assilisaq. Sumiuna susoqartoq? Una asseq 82-imi assilisaavoq upernaakkut. Qorsussuarmi. Taamani seminariami taasarparput. Tiimuliorluta. Immiussisoralugit Peter Jageri, taavalu Stubkjæri, Henrik Stubkjær. Taamani immiussarput tassiullugu taanna saqqumminngitsoornikuuvoq tiimoq. Uanga isumaga malillugu tassani nipiginnerujorujussuarmik immiukkaluarparput, qiimanarnerujussuarmik. Taavalu una ineq ataatsimut atortui ataannaramik poorskikkunik immiussaagami, atuarfik inoqannginnerani immiupparput. Normorpassuit immiullugit. Taanna sumiinneq massakkut tammaqqanikuuvoq. Ja. Ilisarnaqaatit uani immaqa assimi saamerliuvutit. Kikkunuku aamma peqataasut? Una qiterlugu Jessi, Jens Kreutzmann. Eqqaaneqarnera ataqqinartuguli, guitarallammak. Taavalu una tumerparpaartorujuarpoq taamani suleqatiginikuusara Nungu, Nungu Møllerlund, massakkut Qallunaat Nunaanni inuuvoq. Imaattoq atuariartoramilu ingeniørinngorami uteqqinnikuunnginnami, tumerparpaarsui pitsassuit taamak præmie tumerparpaaqarami nipigissorsuarmi taamani. Nuanneqaaq taamani misigisat. Immiussinerpassuit, immaqalu aamma tiimuliornerpassuit. Albrecht, illit uani assimi tullinnguuttumi immiussisoqarpasittoq aamma takusinnaavarput inuusunnerulaarallaravit aamma. Sumiuna? Tassa taanna ima GRC-miippasippoq immiussigatta. Ima grippi malillugu ima malugisimaalaat immiullugu. Takkuat. 1980 missaani. Ja. 81. 83-imi immiussivugut. Okay. Taava tassa immiussinerit eqqartoriaratsigit taamanikkut immiusseriaaseq ullumikkumut allaanerujussuuvoq. Ilaatigut aamma immaqa spulipornersuit atorlugit immiussinerit killuinerillu aamma atorneqartarnikuupput. Uani assimi takusinnaavarput. Soorlu immiussivimmiittoqarpasittoq, kikkunukua uani immiussisut imaluunniit suliaqartut? Tassa taakku taasakka, Qorsussuarmi taamani poorskikkunik immiussigatta tiimulioratta. Atortut katiterlugit, uani Saarleq takusinnaavarput Henrik Stubkjær, aamma nipilersoqatiginikuuarput Henrik guitarertoralugu. Taava ungalliulluni Peter Jageri. Taakkua immiuppaatigut tiimuliorluta. Spolebånd optageri atorlugu qaleriiaaraluta immiussivugut taamani. Uanga eqqaamavara Ute Sporsius taanna. Ja. Taava immiussineq nuannersoq taamani imaattoq, sporimik marluinnarnik immiussisaraluaratta massakkut sisamallu. Taava massakkut Ute Sporseriataarluni. Qanoq imaattoq paasisaqarpa taakkua Ute Spors? Ima qaleriiaarluni immiussineq. Trommi immiuteriarlugu, bassi immikkut taava guitari immikkut. Tassa taakkua. Hej. Ima moderniusorujussuupput taamani. Taava soorunami nipilersorneq aamma pinngorsinnaanngilaq nipiginnerulaarluni sungiusartanngikkaanni. Sungiusartarfik Mia, Nuummi immaqa aamma nipilersortartorpassuit ilisimasaat Nuiffimiittut sungiusartarfiutaat tassa Mia. Uuma assip sunartaani taama immikkuullaratsiisoq ilaatikkusussimagissi. Uanga taanna eqqaamaniarakku tassa uku qarsutoqqat aallartikkattali peqataanik qarsumik ateqarluta. Soorunami Juuna pingaartissimavarput. Juuna aallartisaasutut aamma peqataalluinnarnikuugami. Guitarertariarluni bassertorujoorput. Taava Smede Leif Pedersen tumerparpaartorujuuvoq aamma immiussigatta. Tassa imaappoq 83-imi immiussatsinni una asseq. Tamatta tassa taakkuulluta peqataavugut tassani. Jens Olsen, Jensilu. Pianortoralugu. Taamani, ja, taakku qallunaat marluk. Massakkut suli nipilersoqatigisarpagut. Kingullermik Tivolimiikkatta nipilersoqatigivagut aamma taakku marluk. Takuat. Imaallaat aamma kiinarsilaarpagut. Piffissami immaqa utersaarneroqqilaariarutta assimi nuannersorujussuarmik takutitassaqarpugut. Hansi, Nuummi appisimaarnerpassuusarisimasasi ilaanni aajuku immaqa eqqaamanartoq nuannertorpassuit ilaat. Aap. Qilanngami. Eigil Petersen takuneqarsinnaavoq aamma ilaasoq uani. Aap. Sunaana atorissi? Uanga eqqaamanngilara suna atornerit. Kisianni funkerunarpugut taamani. Aamma Ole taamani takkuppoq. Ole Christiansen. Inuusuttuaraallaat Qilanngami klubbi nuannarisarnikorujussuarput appisimaarfigissallugu inuusuttuaqqat nuannarisaramik assut pornersuinnarnatik, taamani CD-qanngilaq kisianni nipilersortuineq live-inik tusaarusuttarami inuusuttuaqqat taamani. Suli eqqaamasarpakka, naapittarlugu massakkut ukua taamani Qilanngamiittarnikut. Eqqaamasarpaatigut suli nuannaarneqartarsimallutik assut, nipilersorfigiartoraangatsigit Qilanngaq. Makku aamma John Olsenikkut taakani aamma Qilanngamiittarnikorujussuugamik. Taakani aamma ilagisilarnikuuarput tassa taanna John Olsen aamma, aap, rappertut ila. Assinga takujumaarparput aallakaatitsinnut naammassinnginnerani. Una eqqartugarput, nangeqqiinnarlugu Hansi eqqaasaa Albert tassa inuusuttuararsuullutillu aamma nipilersuutinik, nipituuliutinillu peqarsimavutit, ataatani imaluunniit ilaqutariinnissinni peqareersimavutit, taamaattumik taamanikkut Aqqaluinngilaq peqatigiillusi immaqa, Ukaliusap Atuarfiata imaattuani. Festisaaliani arfininngornerit immaqa tamarluinnangajaasa pikialaartitsillusi aliikkusersuisarsimarpasippusi. Tassa, nipilersortoqartuartarpoq taamani arfininngornerit. Kisianni uagut taamani ilavallaarneq ajorpugut makkua, sivistakkuunerup taamani. Kisianni Aqqalu uagut, marluulluta. Instrumentinik, pisinikuuvugut lysanlæggililaarlugit taava atukkiisarpugut taamani, nipilersuutinik ateqarlutalu Lyda. Lynge Damgaard. Lyda. Lyda. Takuat. Taamanikkut aamma Nuummiunut, Nuummiittunullu taamanikkut pinaveersaartitsinerusimassaaq, immaqa sammisassaqartitsivallaarnerit taamanikkut annikinnerusimassapput. Tassa taamani imaat, inuusuttuararpassuit soorlu sungiusartarfitsinni sungiusartarnikuupput, Qarsukkut, Paatikkut, Nuutikkut, akeqanngitsumik, kisianni tassa kaminlageriani ima nipilersortartuusimasut amerlaqqaat. Chilly Fridayikkut makku. Nipilersortartuugassi tusaamasarsuugassi nunarsuarmi qeqertami annerpaamik tusaamasaanerpaat ilaat. Taamaattumik angalasarnerit tusarnaartitsisarnerit tassuunnguaq sammissavagut. Qulequttap eqqartugassatut tulliani ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaassavara 17.17-imut aqqut 1 massakkut unimmat, tassalu aqqut 2 maanna aallartilluni. Peqataalluakkutsoorisi. Tassami aallakaatitsinerup naalernerani 17.17-imut SMS-ersimasuni aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-mullu makitaasimasuni ataaseq eqqugassanik pingaarnernut pinnatassanullu ingerlaqqittarpoq. Taakkua pinnanneqarsinnaasut suunersut takulaariartigit. Pissanganaq. Sajorujuttuinnaavugut. 17.17 SMS-ikaannerat tassa massakkut aqqut 2 ingerlalernikuuvoq. Eqqaalaassavara aamma aallakaatitsinerni aqqut 1, 2, 3-mut makitaasimasut tamarmik fladskærmimik soundbarimillu eqquinissaminnut periarfissaqarmata. Tassa aallakaatitsilernitsinniit decembarip 13-iata tungaanut ukua takusinnaasasi. 85 tommereq smart TV-eq atinnguaniippoq aamma Sonos soundbar, tassa højttalereq. Taakkua decembarip ulluisa 13-iani naggammik aqqusaaq 2,0 aallakaatikkutsigu makitsinermi pinnatassaapput. Pissanganaq kiami taava taakkua taamanikkornissaannut eqqorumaarpai nalunarumaanngilaq. Albert Damgaard, Hans B. Noasen, ilissinnut uteqqeriartortaqarsoq, nipilersoqatigiit Qarsoq. Tusarnaartitsinerit angalanerillu soorunami aamma nalaattarsimassavasi, sulilumi tusarnaartitsiartullattaasarpusi. Taakkua eqqaallugit una assi takutikkusutaarsi siulleq assi nuannerpoq. Qanoq oqassanerpunga. Tamassi kavaajararpusi mutiorpasittorujussuarnik taavalu timmisartoq una assut pikkunarpasilluni. Qangaana. Taanna 1900. 1900. 91-iuvoq una. Novembarimi eqqaamaqqeqqissaarpara. Novembari aallartittoq. Tallimanngornikkut. Taava eqqaamagaanni, novembarip aappaa ernerput inuuissiortarami. Taava Jungi, Helenak Jungillu, hoteli Hvidfalk pisiarimik qaaqqugamisigut Nuumminngaanniit timmisartortilluta. Pilluartilluta assut nuannerluni akissarsiassat soqutigivallaarnagit. Taavalu taamani sponsoriuarput, Tøjmandi, Jaaku, din tøjmand, tamatta kavaajamik tunisippugut. Niveka Jaager. Niveka Jaager. Assorsuaq pilluartitaalluta taamani angalaarpugut. Weekendi nuannersoq. Kisianni aamma immikkut timmisartulerluta. Suu, immikkut. Nipilersuutit trummit immeriarlugit timmisartut ulikkaarlugu aallarpugut Ilulissani. Timmisartup iluani sutorpisi? Suutavaaneqarpoq aamma perusuttunut paajaqarluni qanorluunniit. Kakkaak. Ila pilluartitaasimassaqaasi taamanikkut puianaatsorsuuvoq. Taamaattumik assi una pingaartippasipparput takutilaassallugu. Nuannersorpassuit ilaat. Hansi uani assimi tulliuttumi pikkusuttoqarpasittorujussuuvoq. Aap. Oqartariaqarpunga Hansiinnaallusi. Aap. Assersuut aajuna qanoq eqqaasinnaavisiuk? Una ilanngukkusissimavarput, bassertunnguarput. Hansio, Hans Jørgen Damgaard. Uani peqqittunnguulluni assut asanarpasilluni nipilersortoq. Rockersuarsuarluta, asserput. Imaattumiisoraara uanga. Qaqortumi. Qaqortumiisoraara. Nuannisartorujussuulluta taamani. Taava taanna angalisarneq tikeriarutsigu unnukkut appittussaalluta haalimukarpugut qulingiluat qeqqalersoq, qulingiluanik appittussaalluta. Imatut ilimasunnata inussinissatsinnut taama unnoqqaajutigimmat. Iseratta assut tupaallarappugut. Haali, qaqortup haalia tamarmik taama ulikkaaqqasoq. Tupalluta assut. Kisianni pilluarnermik, nassarluta inuillu kissalaamik tunisinerat qasoqqagaluarluta unnuk naallugu nipilersorpugut tassani. Eqqaamavara aamma Rasmus Lyberth pissilluni tassani scenemi erinarsoqataaleriataartoq. Tassa. Nuanneq. Nuannersimassaqaaq. Appisimaartarnissaq eqqartoratsigu Albrecht Qarsoq taavalu Nuuk Tivoli. Taanna nuiseriartigu uani ippassaanikkut tivoleqarmat assilisaq. Qangaana. Tassa 1900. Immaqa suli, immaqa Damgaard bandiugallaaratta. Takutinniaannarlugu aamma ima Jorsi Sørensen taamani guitarertoriatsigu. Bassertorsuaq taanna. Tassa taava pingaartillugu takutikkusullugu kikkorpassuit qarsukkunni. Imaluunniit uagut nipilersoqatigisarsimasagut nipilersortarfeerannguatsinni Ølokalimi. Aamma taasinnaarpoq taanna ima pingasunngornerit tamaasa sungiusartaratta taamani. Uanga imminut kakkagisorujussuuvunga taamani. Massakkut sungiusarnigut ikiligamik. Kitseqalerlutalu. Hansi, sooruna pingasunngornermi sungiusartarsimasusi? Tassa, sammisaqartaratta ullut tamaviisa. Meeqqallu, peroriartortut ilaalugit paarsisartut. Kisianni pingasunngorneq pingaartissimavarput. Aamma Ingi Paaleqartarpoq. Godthåbimi taamani. Taava ungkaalertagut nipilersoreeraangatta ataasitukkiartortarput Kajistinaaqqamut. Ai. Nuanniivittarpoq. Nipilersoreeraangassi? Horsua kisimi. Nuan. Nuanneq. Jorsi eqqaallatsiarparsi, Jorsi Sørensen aamma nipilersoqatigisarnikuullusiuk, tassa tusaamasanik allanik aamma nipilersoqateqartarsimavusi. Taama nunarsuarmi tusaamasanik aamma nipilersoqateqarnikuusimavusi. Albrecht uani assimi takusassatsinni tassa Hotel Godthåbimi appisimaaqatigineqarpoq. Uani tunuaniit ilisarnarpoq. Eigil. Eigil Petersen. Kinamiuna una saavaniittoq? Una ima, naasaratsikkut bassertuat imaattoq. Aqqut takiuk appikkatsigu imaat ilaarusukkami. Taava, ima naakkigalugu bassertipparput taamani. Naasaratsikkut ima bassertuat. Tassa nipilersoqatiginikuuagut. Hallimi nipilersormata Naasaratsikkut opvarmningsbanderaagut taava uagut nipilersorpugut kingusinngua. Naasaratsikkut kissassaanikuupput ilissinnut. Ja, ja. Ajunngilluinnarpoq. Sapinngilasimi tassa. Taava aamma aatsaannguaq takusarput bassertorisimasarsi Hans Jørgen Damgaard Hassiu. Eqqaaneqarnikuuvoq ataqqinartullu aamma aajuna nipilersoqatigisarsimasarsi. Kuttoq ajoraluartumik aamma tassa qimagutsiartut ilagivaat. Qanoq eqqaamasarpisiuk? Tassa Kuttoq aallartikkattalu uanga bassertoriuaannangajannikuuara. Juuna bassertuujunnaarmat Kuttoq bassertorilerparput. Taava immiussinerit tamangajaavisa Kuttoq tassa ilaasarsimavoq. Tekniskinngoraangamik funkillaqqissorujussuuvoq Kuttoq. Paatikkunni bassillaqqissorujussuuvoq. Kisianni ajoraluartumik pikkorissusertik iluamik takutinngitsoorpaat taamani eqqaamassavagut immaqa paatikka atortaraat Jeri allallu. Nuannarineqartorujussuit. Kisianni Kuttunnguaq taamani nipilersoqatigalugu nuannersupilussuuvoq. Ilumut. Aatsaannguaq assi takusatsinni timmisartorsuarmik ikilinngikkussi niulersusi. Junge, tassa Svend Junge, nulialu aamma assiutigaagut, taakku nassiuppasi aamma takulaassavagut ukua. Soormi taava immikkut taamatut assitalerlugit takutikkusussimagisi? Uanga immaqa taanna sammisinnaavara Helena Jungilu nipilersortartunut pingaartitsisorujorujorujussuusut paasinikuugagut. Aammalu Nuup innuttaanut utoqqarnut ataqqinnittorujorujussuarmik kiinnertaramik. Arlaleriarluta Hotel Hans Egede pigimmagu ingerlammagu, ukua Hotel Grønland, Hotel Grønland, Hotel Hans Egedekkut aamma. Ja. Qaaqqusarnikuuaatigut nipilersoqqulluta utoqqarnut ualikkut, utoqqaat illuarmiut qaaqqullugit, nuannatsillugit, qittatsillugit, nerisillugit, kaffisortillugit. Uanga taanna puigukkuinnikuuara, pitsassuarmik pisarmatigut aamma nipilersortartunut ataqqinnissuseqarmata. Aamma una siullermik akeqanngivissumik tassa timmisartortippaatigut Ilulissanut nipilersoriarluta. Taava juullilersoq aamma Hotel Maniitsoq aamma piigamikku. Aamma nipilersoriarnikuuvoq. Immaqa taanna assi tassanngaanneersuuvoq ilaa. Una Hotel Hans Egedeminngaanneersoq. Nå, okay. Ja. Kisianni tassa Maniitsumiikkatta aamma nuanneqaaq, ja, ilagigatsigu. Albert Hansi, tassuuna tassa Facebookitsinni ilissinnut apeqqutit inuulluaqqussutillu sammilaartussaavagut, siullermillu ilissi nipilersortugut peqatigisussaagassigut qinnuilaaginnassavassi, aap Albert. Najorssillualaarlutit ajunngilaq. Scenemukalaaginnassaasi appitsinnissassinnullu piareersariartorlusi. Ilissi isiginnaartusi Albertimut Hansimullu inuulluaqquserusukkussi tassa apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerput piareeqqavoq, taakkua tassuugunnguaq nipilersortoqareerpat sammiumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 allallugu tassa maanna ingerlavoq. Tamanna periarfissaq atorluarniarisiuk, imaassinnaavoq illerpiaq unnuk manna makitaasutit. Appisimaartussagut Qarsoq piareerput. Hans B. Noasen, Albert Damgaard, Nukannguaq Geisler, Hans Jukku Noasen aamma peqatigalunikku maanna appittussanngorput, taakkualu atussavaat Asasannguaq. Takanna. Saqqinarsuaq kiassuaq. Marluinnaviuvugut, asanningaarsimavugut ilaa. Asasannguaq, uumaannguaq. Eqqaamavaat pisuttuarluta. Qaqqarsuit akornanni. Marluinnaviuvugut, asanningaarsimavugut ilaa. Yeah. Paasisinnaanngilara. Paasisinnaanngilara puigorsinnaanngivippara. Come on, Hugo. Silagissumi aneerlunga. Angalaarlunga kisimiillunga. Naapippagit aatsaannguaq. Marluinnaviugusi allamik pisarsimagutit. Oh no. Paasisinnaanngilara ippassaq soqqimakkamma. Paasisinnaanngilara puigorsinnaanngivippara. Qutsavigaagut aallakaatitserneq naammassiartuleriarpat tusarfeeqqikkutsoorumaarpagut. Iluatsillugu aamma eqqaalaassavara unnuk manna aallakaatitsernerit tamaasa tassa SMS-ernerit tamarmik 1717-imut 2 kronimik tapiinermik kinguneqartarmata ilaqartarmata tassa Neriuffiit Kattuffiannut katersuiniarnermi 2 kronit tunniunneqartarput. Qujanaq SMS-eravit, qujanaq peqataagavit. Hansi, ingeriaruit tassa massakkut isiginnaartartut Facebookitsinnut malinnaasut ilissinnut apeqqutaat inuulluaqqussutaallu sammilaartussanngorpagut. Allattoqarami. Allattoqalaarsimavoq. Ila, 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 aajukua 1900, salloq. Atuassavakka. Tusarnaarluakutsoorisi. Qaqugu Katuami immaqaluunniit Tivolimi koncert inussiarnersumik Johanne Jeremiassen aperivoq. Qaqugugooq Katuami appisimaassavisi immaqaluunniit Tivolimi? Tassa taanna nalunartua. Tivolimi nipilersoqqammerpugut, ukiut qulikkaarlugit nipilersortarpugut. Immaqa 76 ukioqalerup appeqqissaagut Tivolimi Danmarkimi ilaa. Takku. 2003-mi, 13-imi, 23-mi nipilersorpugut. 76-iliugut taava aamma isumaqarpoq ukiut qulikkaarsimasut 86-iliuguit aamma. Naa, 86. Tassa takuss ajunngippoq. Naa, taava Katuaq imaattoq, apeqqutaap Katuaq perusunneraatigut arlaatigut. Massakkut tassa eqqarsarpugut, immiussaq 98-imiugunarpoq, taanna sumut nalerpisi. Qanoq ateqarpa iCloud imaluunniit sukkunuunniit imaattorniartoq. Taanna saqqummersissagatsigu digitalimik siullermik. Taava aamma taanna Naja erinarsugaa mixeqqillugu aamma taanna ilanngunniarparput tassunga. Taava immaqa ima nuannareqassappata imaassinnaavoq Katuamiissinnaasugut. Kisianni Katuamiikkusunnaqaaq. Paasinarpoq. Qarsoq erinnat nuannertuaannartut. Guitari atorneqarneralu torrassuarluni nipigilluni. Guitarerneq nalulluni, guitarertuusaarluni nuannersuataarpoq. Ajunnginnerpaamik kissaappassi ukiorpassuarnilu nipilersortarnissarsi neriuutigalugu nuannisartitsisarassi. Inussiarnersumik Sisi Nunu Olsvig. Qujan, Sisi. Tusarnaartitsinermi tassa koncert appisimaartarnissinni suna puigunaatsorsiarinikuuisiuk illarnartumik immaqaluunniit tissinartumik? Inussiarnersumik Angu J. Jørgensen. Taamani GU-mi nipilersoratta. Sunapinerpoq appikkatsigu ilai A-mi appittut ilai C-mi. Taavalu uanga erinarsortussaallugu erinarsornissara paatsiveerlugu sumiissanersoq. Bassert A-miittoq. Taava guitar. Guitar A-mi, A. Taava ataasiarlugu imaattoq aqquttakigu appittussaallugu. Aamma ima strengi kukkusoq tigusoraakku aatsersuaq illariivilluni tornaviarsa. Nuannersorpassuupput makku kukkutaarnerit. Taava ilaa soorunami kukkusarput tamatta. Ja, ja. Kisianni uagut ilaanni ingasattaarput kukkorujorujorujussuartarnerit nuannertaqaat. Aamma imaattoq, aamma kuttunnguamik tunngatillugu ima Islandimi nipilersorluta. Nuannisartorujussuulluta taava imaattoq. Imaattoq. Qiviariatarakkut imaattoq. Qungujullu nuannaarlunga. Tupagaarami ulilluni. Naversilersoraluni immaqa. Tamakku tissinartorparpassuupput. Tusarnaassallusi inuusuttuaraallunili, tusarnaassallusi inuusuttuaraaninniilli nuannarisaraara. Unaana paaserusullugu aperilaarniartunga. Qanoq immissinnut nassaarinikuuisi aammalu Hans B. som Brutal qanoruna isumalik? Ullumikkut qassinik ukioqarpisi? Aammalu tusarnaartitsisarnissinni sumi puiunaannerpaamik misigisaqarnikuuisi? Siunissami ajunngitsunik tamanik kissaappassi inussiarnersumik Havana Jørgensen. Havana qujan apeqqummut. Apeqqummut itisuumut. Uanga immaqa ilaa nuannersorparparpassuamik misiginikuusavut tikittakkavut. Soorunami ataasiakkaaqarpoq eqqaamasinnaasakka soorlu uanga Qaqortoq nuannersortorujussuaq nipilersorfigalugu. Oqareernikuuvunga aallartikkatta ulikkaartut isernikuuvugut inuuneq nuannaartut festertut kissalaamik tunisisut. Tassa taakkuusarput uanga misigissutsinni eqquinerpaasartut nipilersortartutut. Taava apeqqutaani aappaanut kikkuunersugut, qanoq nassaarinersugut. Soorunami immiussereeratta, siunnerfeqarnikuuvugut, rockertassuugut, nuannaartitsisassagut, peqataatitassavagut, tusarnaariagut, ilaa taakkuupput, taakkoqanngitsuupput nipilersornavianngilagut. Hans B apeqqutigerpallammagu, kisianni Pauluunniuvoq Hansi. Hans Pauluun Noasen. Anaanama kinguliaa naggataa. 1960, uanga 1955. Apeqqutigimmagit. Nå, inuuviuk. Kisianni uanga puiunaannerpaaq imaattoq, allaat qiallunga erinarsorpara aqquttakivoq Tivolimiikkatta, 13-imi. Immaqa 25 30.000 missaani inuit erinarsorrattut. Taamani aamma aqquttakivoq nuannarineqalermat. Tassa taamani taanna puiunaatsut isigaa. Kisianni aamma Qaqortoq, aamma kisianni aamma Naleqqamiikkaangatta nuannertartorujussuuvoq. Nipilersuutit ukuinnaat aamma atorneq ajoratsigit, aamma inuit takoqqaartaratsigit suna, usima una atorparput inoqarpianngitsoq taava atoqqilaarparput taanna nuannersoq ilaa. Una kingulleq ingerlaqqinngitsinni iluatsikkusukkigaanni una apeqqut nuannarivallaaqigakku. Sivisoorsuarmik nipilersoqatigiittareerassi misigisarsi ajornerpaaq taava sunaava? Naatsukullammik. Ajutuulaartoqartarsimassaaq aamma. Immaqa sivisuallaamik nipilersoraangatta takivallaamik. Qasuallaarluta, unnuaavallaartoq. Immaqa ullut marluk nipilersornikuulluni. Aqqut takivallaaleraangat. Ja, nuannersuinnaaneq ajorpoq. Soorunami taanna taasarput kissalaat takkuteqqikkaangat nukissamik tunitittarpugut. Oqassuunga uanga nipilersoraangatta nuannisaaginnaavittartarluta nuanniitsunik uanga imatut eqqaamasaqanngilanga. Maanna nalorsitsaarisussanngorpugut, nalorsitsaarinerminni nipilersorneq erinarsornerlu sammilaartussaavagut. Ilissilu isiginnaartusi matumuuna sammisassatsinni tassa sammisassaraarput. Nuuk Posse. Saqqummersitaallu qulequtaartoq NP. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi tusarnaarluaruttorniaritsi imaassinnaavoq ilissi apeqqutissara eqqortumik akisinnaagissi. Albert Hansilu nipilersortartuugassi imaassinnaasoq una apeqqutissara akisinnaagissi eqqortumik. Aamma John Olsen eqqaatsiareerparsi, appisimaaqatigisarsimallusiuk appisimaaraangassilu pulaartuusarsimasoq. Taamaattumik apeqqutissanik tunngasoq una paasissutissanngooq atualaassavara tusarnaarluariaritsi. Nuuk Posse tassaasimavoq taamanikkut nunatsinni inuusuttuaqqat amerlanerpaat tusaqqiortagaat. Sineriak tamakkerlugu Nuuk Posse rapperlugu ilaarutigineqartalersimavoq, naak ilaatigut taallat inuiaqatigiinnut uparuaanermut tunngassuteqaraluartut. Amerlanerpaat nalussanngilaat erinaq inupiluaqqat. Taamanikkut nunatsinnut annertuumik eqquisimaqisoq. Aajunalu apeqqut akisarialik. Aperereeruma akissutit sisamat nuissapput, tassani ataaseq eqqortuuvoq. Nuuteeraq Nuuk Posse NP qanga immiunneqarpa? A, 1992-imi, B, 91-imi, C, 94-imi, immaqaluunniit D, 1993-imi. Eqqartorsinnaavarsi. Uanga eqqaamanngippara. Kisianni taamani imaattoq suli saqqummiunngitsoq nipilersoqatigivarput imaattumi, Paamiuni. Ja, Paamiuni. Paamiuni. Qassit 90-imiuna taanna? 90 aallartilaartoq. Suli immiunnagu taanna imaattoq, ja, nuanneqaaq. Ja. Aalajangerniartariaqalissaasi. Taava immaqa 92, 93. Illit 93 isumagiviuk? Ja. Ajunngilaq 93. 93 eqqoriarparsi, angerlarsimaffimmi isiginnaartusi ilissi aamma aalajangeriarussi. Nuuk Posse, NP, qanga immiunneqarpa? Eqqortorlu tassaavoq 1994-imi. Ukiut 30 matuma siorna immiunneqarsimasoq. Ukiut 30-nngortorsiorpoq immiunneqarneraniit. Qulequtaq sammisassarput kingulliusoq unnuk manna tassa tikiinnaleqaarput, oqaatigilaassavaralu massakkut tassa 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 unimmat, taamaasilluni unnuk manna SMS-erluni aqqut 3 tassa kingulleq aallartilluni. Eqqaamallugulu SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittarmata peqataalluakutsoorisut tapersersorilluarisilu. Ukiut kingulliit siunissarlu massakkut eqqartulaassavagut tikilaarlugit. Aatsaannguaq Nuuk Posse eqqaaqqammeriaratsigu una assi takusassarput siulleq tassaavoq tusaamasamik pulaartoqarlusi appisimaartoqarnersi aajuna John Olsen. Soorlu tupaallatsitsilaavikkunartoq, ha? Tunuaniipporlu aamma tusaamasarsuaq aamma. Tusaamasarsuit pingasut tunuaniipput tamarmik. Aamma aajuna aakili aamma. Sumiuna? Katuami. Katuami nipilersorluta, tusarnaartitsilluta. Qaaqqusivugut taamani nipilersoqatigisarsimasagut. Taava una nuanneqaaq, nuanneqaaq, nuanneqaaq ila. Taanna atorlugu Johnip qaqigami. Assut erinarsoruffigisaramiuk taanna qeqqaniittoq imaattorami erinarsugariamiuk Johnip. Taava tassani tusarnaartitsivoq inuillu immaqa nipaakkaluit, nipaannerumaaraluit, nippatseruloorlugit taamani suna tamaat nipermik ulikkaarluni nilliateqattaarpai. Uanga taanna eqqaamaqqissaarpara nuannersorsuartut. Katuaq eqqaallattaaneqarpoq unnuk manna, arlaliarlusi appisimaarfiginikuusimavarsi. Aamma Qaqortoq eqqaatsiarparsi. Albert Hansilu, ukiorpaalunngoraluartoq suli tassa tusarnaartitsisarpusi. Nipilersornerumut suna tunniuttaraa allanik pineqarsinnaanngitsoq? Uannut immaqa soorunami sungiusarneq naalliunnartarpoq siutinut, tinnitussinut, stressinut, immiaarartupalaarnernut, tamakkukujuit tamaasa misigisarpagut, drug and rock and rollimik taasarpaat. Tamakku imaat, ila, ima qasunartarput. Kisianni ima scenemi qaqilluni piareersarluarsimalluni. Soorlu makku sungiusaqatigisimasat Hans Jukuk Nukannguaq allallu ilagalugit appilluni inuit nuannaartut erinarsoqatigalugit. Allaanngilaq 69-inik ukioqarnani. Kisianni 25-iinnarnik ukioqarluni. Hans isumaqataavit? Taava. Ukiunngitsoq kisianni una isumaqatigeqaara tusarnaartut imaluunniit isiginnaariat tunniussaat nukeq, kissalaaq, erinarsorrattut nuannaarrat kunissuut eqitaarrattut. Taakkuupput uanga isiginnaarnerpaasakka taavalu nukissamik tunineqartut misigissaqarfigisartakkakka annerpaarpaat taakku. Aamma taamaasilluta assi una unnuk manna takutitassarput kingulliugallartoq. Eqqaamasat nuannersorpassuit ilaanneersuuvoq. Nuannarinnitsissinut ilissi qanoq oqarusussinnaavisi, Hans immaqa siulliullutit? Uanga naatsumik oqassuunga qujanarujorujussuaq aalajaallusi. Taakkuugajuttarmata ilisarnartuaannartut takkuttuartut nipilersoraangatta. Ilissiuusi tassa uagutsinnut nukissamik tunisisut. Taavalu siunissamik qaamasumik aamma uagutsinnut neriulersitsisut. Qujanarujussuaq. Uanga aamma qujarusuppunga assut imaattoq soorlu. Paasillugu suli meerai ernutai. Ila erinarsorsinnaagaat soorlu qimappagit, imassaq sapernanngitsiga tamakkukujussuit imaattoq aqqut takivat erinarsorsinnaagaat. Ilaasalu katittooraangama atortarsimagaa aamma tusaamanarpoq. Tamakku uanga tassa imaattoq nuannarisorujussuuakka aamma uagut ima partybandit imminut isigigama nuannartorusorujussuuara soorlu una asseq, kikkorparpassuit imaattoq erinarsoqatigigalugit, nipilersortarnikut, nipilersorunnaarnikut ilagalugit, imaattoq appisimaqatigalugu nuannersorujussuuvoq. Kisianni tuppallernartorujussuuvoq. Taama amerlatigisut imaattoq atortakkagut nuannarimmassuk. Nuannerpallaaqaaq, qujanarsuarlu oqaatsinut. Massakkut pissanganarluinnartumik allamut ingerlariaqqilaartussaavugut, tassa putuuvoq, eqqorsinnaaviuk? Pinnguaat taanna soorunami aamma paasisaqarfiginerulaarnissatsigu isumaqarpunga nikueriarluta uunga unammiartulaassasugut. PP. Aajukua. Igeriuttak tassa maisiliassanik imaqartut. Arlallit siullioriaruni. Tassa tallimariassaaq. Uanga. Angajulleq. Albert Damgaard, illit tassa tallimat tulleriissinnarlugit. Iluanoorukku 3 pointimik naleqassaaq. Sinaanoorukku, imaluunniit sinaavanoorukku 1 point, eqqunngitsoorukku 0 point. 3, 6, 9, 12, 14. 15-ersinnaavutit. 15. Takanna. Ai! 2 pointimiippoq. Nakkik. Ajunngilaq, tamarmik. Nakkalerpoq. 4. Takuat. 2 point. Uku marluk akuerisaapput, 2 point. Hans B. Noahsen brutalerlugu. Hans, tassa taanna titarneq tunineqaqqusaanngitsoq. Aa. Maanna tutisinnaavoq kisianni. Hej. 0 point. Taanna. Takuat. 3, 4, 5 point. Ajunngilluinnarpoq. Torrak, qujanarujussuaq. Hansi pointeqarnerulaarluni unnuk manna aqqusaami maanna killippoq, ajunngilaq. Iluaq. Ilaa nuannik. Assut. Unammersuarsinnaagaluarpugut soorlu. Tassa taamaattoqarsinnaavoq. Badmintoniusuuppat. Hej. Albert Damgaard, Hans B. Noahsen, unnuk manna tassa tamaanga killinniartariaqaliippugut. Albert, qanoq misigisimavit? Tassa eqqissiallaqaanga naammassimmat. Kisianni imaattoq assut nuannerpulaartilik iluamik nuanneq. Hansi, ilissi aamma soorunami Albertilu tunissutissaqalaarpugut. Tassa aqqusaartut pinnattarput Nuummiusoorlugu Lorme Lerche. Oj. Kalaallisut taaguuteqarvinngikkunaaraluartoq kisianni eqqormioq. Isiginnaartartutta ilaata Wow. Eqqormioq. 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 Taamak taaguuta oqaluttuarivaa tassa isiginnaartut ilaasa meeraallunigooq tassa imaani 18-inik ukioqalerami aataata tunisimagaa Lormiliarkimik tassa ima oqarsimavoq takanna inuinnut pilluarit aajuna eqqormiussat. Torrak. Eqqoq tassa ila kaasarfik imaluunniit. Taamatut oqaasertaarpoq. Ilissi imarisassaa nammininngooq isumaginnarumaarpassi. Qujanarsuarlu unnuk manna peqatigatsigut. Kisianni inuulluaqqunnginnissinni unnuk manna aqqut etsimut, aqqut to-mut, aqqut tre-mut SMS-ersimasut, makitaasimasut. Akornanni taakkunani pingasunik kina pinnariarnissaminnik ingerlaqqissinersoq aalajangissavarsi. Naluara kiap, kian, Uanga salunnerunga. Hej. Tattorik. Putu, putu. Ataaseq. Ataasinnguaq tassa tigunnassavat. Arnaq. Aajuna, unnuk mannalu. 1717 SMS-ersimasuni. Aqqut etsimit, aqqut to-mut, aqqut tre-miluunniit ingerlaqqittoq. Attavigisassarpullu tassaavoq. Aqqut tre-mut SMS-ersimasoq pilluarit. Tassuunnguaq oqarasuaatikkut attavigiumaarpatsigit. Oqaatigilaassavara taamaasilluta tassa aqqut tre unimmat uanilu ingerlaqqittoq maannakkut attaviginialeratsigu. Hans Albert, tassa unnuk manna qujanarsuaq aallakaatitsitsinnut KNR TV-mi piffissaqarlusi aqqusaalaarsinnaagassi. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi. Taamaasillusi aamma tassuunnguaq erinnamik appitassassinnik kingullermik aamma appisimaaqataasussaagassi scenemut qaqiartulaaginnassaasi ajunnginniarisi. Qujanarsuaq, qujanarsuaq. Qujanaq. Qaquatsigut. Tassa massakkut 1717-imut SMS-ersimasuni makitaasup attaviginiarnerani oqaatigilaassavara 1717-imut SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffimmut, tassa Neriuffiit Kattuffiannut katersuiniarnermut ingerlaqqittarmata. Peqataalluakutsoorisi qujanarlu tapersersuigassi. Albert Damgaard, Hans B. Noasen, Nukannguaq Geisler, aamma Naja Fleischer, Ingemann, Hans Jukku Noasenilu appiseqqilaartussanngorpagut. Kingullertut atussavaat inuusimavutit takanna. Piniariartarsimallutit qaqqarsuit ataanni qaqqarsuit qaavini avalissimaavutit avannaani qimussertarsimallutit qaqqarsuit ataanni qaqqarsuit qaavini qavalissimaavutit kujataani imarsiorsimallutit anorersuit ataanni malissuit qaavini. Tunumiissimaavutit nunanni piniariartarsimallutit nunatarsuit ataanni nunatarsuit qaavini inuusimaavutit nunanni Nipilersortunullu qujavugut. Unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasut pingasuupput. Taakkunani ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq, ingerlaqqinngitsoortullu. Tassa aqqut 1-imut aqqut 2-mut SMS-ertut tamarmik immikkut 1000 kronissaqarput, aallakaatitsineq naammasseriarpat attaviumaarpatsigit. Unnuk manna makitaasut aqqi aajukua. 1717-imut aqqut 1-imik SMS-erluni makitaasimasoq 1000 kroninnattorlu tassaavoq Niisi Svendsen, Upernavik, pilluarit. Aqqut 2-mut SMS-ersimasoq aamma 1000 kroninnattoq tassaavoq Inaluk Eliassen, Tasiusaq, illit aamma pilluarit. Unnuk mannalu nalorsitassarput pinnanniartussarlu aqqut 3-mut SMS-ersimasoq oqarasuatikkut attavigaarput, taanna ateqarpoq Arnaaraq Carlsen Itilliminngaanneersoq. Tassalu SMS-ersimasuni makitaasuni ingerlaqqittoq oqarasuatikkut Arnaaraq attavigaarput. Halløj. Hallo. Hallo Arnaaraq, ajunngilatit? Taanna. Taali. Takuuk uani nalorsiissutissanni apeqqutigisassara eqqortumik akisinnaagukku Pisiffik webshoppiminngaanniit eqquisinnaavutit, pinnassinnaavutit. Unnuk manna eqqorneqarsinnaasoq aajuna Pisiffik webshoppiminngaanniit oqorutit qalii pitsaalluinnartut 100 procentimik bomuldiusut sisamat. Hej. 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 Aajuna apeqqut akisarialik. Unnummut qarsoq erinaq atugaasa ilaat qanoq ateqarpa? A, qarsutut ilillunga. B, sermersuaq qulaallugu. C, asasannguaq. Immaqaluunniit D, aqqut taarpoq. C. C, asasannguaq aalajangiulluinnaqqissaarpat? Aap. Atagu unnummut qarsoq appitaasa ilaat asasannguaanersoq takulaariartigu. Pilluarit, eqqorpat? Ajunngilluinnarpoq torrassuaq. Oqorutit qalii taakkua nassiunneqarumaarput, attaviumaarpatsigit tassuunnguaq aallakaatitsereerutta. Pissanganartuanut massakkut tassa tikinnaleqaagut. Tassa uani kisitsimmik taasissaatit takusinnaasallu malillugu kisitsisit qulingiluaapput, tassa 1-iminngaanniit 9 ilanngullugu. Taakkua tamarmik immikkut pinnatassartaqarput, illillu nammineerlutit kisitsit sorleq taarusunnerlugu aalajangissavat. Toqqaannginninni kammalaat atagu pinnassinnaasatit suunersut takulaariartigit. Pissanganaq. Qanormaa ateqarpit? Arnaaraq. Arnaaraq. Aajukua kisitsisit 1-iminngaanniit 9-mut pinnatassartallit. Aalajangiutereerpiuk kisitsit sorleq toqqarusunnerlugu? Naamik suli. Tassa aatsaannguaq takuagut Air Greenlandimut angalanissamut pisissutissamut 10.000 kroner nalinganik makitsisinnaavutit. 30.000 kroner marluk iluaniipput, 1.000 kronertaarput, 10.000, 15.000 kroner aamma marlooqqooqqaat, 5.000 kronerilu. iPhoneinnassinnaavutit, iPad immaqaluunniit Samsung smartphone, Samsung smartphone. Sorlermit sorliua? Tamaasa, nalu. Hej. Taaseriaruit? Nummer 7. Nummer 7, 7. Aalajangiuppa? 7. Piareerpit? Unnuk mannalu eqqorpatit. 30.000 kronit. 30.000 kroninnapput, pilluarujussuarit. Naa, qiiammilaarpunga. Nuannaaqataavugut, pilluarujussuaq, qujanarujussuarlu unnuk manna SMS-eqataagavit. Tassuunnguaq aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigiumaarpatsigit. Ajunngissaatit. Suu, qujanaq. Torrassuaq unnummut tamaani killinniartariaqalerpugut, SMS-ertunut tamanut qujavugut, ilissi Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut katersuiniarnermut 2 kronunik tapeeqataavusi. Sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi tassani Ilulissarmioq Heidi Jensen aallakaatitsivitsinnut aqqusaassaaq. Akunneq naalluakutsoorisiuk unnummullu qujanaq.